¡Oh, me vengo! ¡El coño de tu madre! ¡Esto es un... ¡Ah! ¡Coño de tu madre! ¡Es idiota! ¡No me hables, estúpido! ¡Cállate, mucho que madre! ¡Te escucho que hablas tú así! ¡No hace mierda! ¡Maldición, hijo de puta! ¡Es terrible lo que va a pasar con tu moto! ¡Mierda! Mira. Ay, mi jubilante. Prepárate para la sangre follada. Te voy a meterme. ¿Por qué hablas así en crecimiento respecto de tu madre? ¿Ves que vos que sos tu viejo para que no hables así, fracasado de mierda? Una pregunta...